My Pena. Toe ek jou ontmoet het ek nie eerlikwaar gedink ons sou hier vandag staan nie. Tossed in like a castaway, what we wanted, not what we thought. Dat Leanne en Stian se paai al gekruis het, toe sy nog in matriek was. Nie een van die twee het toe besef wat voorgelê het vir hulle nie. Not what we thought we needed. Don't give up. Don't give in. Dit voel soos gister, toe ek vir Leanne die eerste keer in my arms vasgehou het. Daardie eerste ontmoeting, toe ons daardie pikswart koppie sien, het sy onvoorwaardelik diep in ons harte gegryp. Jy is en bly ons grootste trots. Watching. Van die eerste keer wat julle saam by ons kom kuier het, kon ek sien dat julle definitief iets spesiaal het. Van die manier hoe Stian sag is teenoor Leanne en Leanne daardie sterretjies het in haar oë. Over here, you can see much clearer. What you wanted was always only what we needed. Won't give up, won't give in. Take everything we have and let the new begin. Won't give up, won't give in. Take everything we have and let the new. Take everything we have and let the new. Leanne, ek onthou hoe jy eendag vir my gevra het in die kar. Maar hoekom het al die meisies by die werke ou en nie ek nie? En my antwoord was eenvoudig. Die regte persoon wat perfek by jou pas, sal op die regte tyd op jou pad kom. En kyk nou, hier staan julle vandag. Stian, jy mag nou jou vrou sien. So as we raise our glasses, remember, like in squash, marriage takes practice, patience, and teamwork. But most of all, it's about enjoying the game. And from where I'm standing, you two are champions. So, to Leanne and Stian, may your love always be in perfect rally, your challenges always be worth the effort, and your victories celebrated together. Jy het Leanne se hand vasgehou met liefde, met respek, en ons kan sien sy is veilig by jou. Een huwelik is twee mense wat kies om mekaar se veilige plek te wees, selfs op die dae wat dit swaar voel. Want die mooiste liefde is nie die wat maklik is nie, maar die wat volhard, wat opstaan, wat aanhou lief hê, en dis wat ek presies vandag hier sien met julle twee.